Bon, esey ta algo cu nos tin planea conhuntamente cu e Baseball Week di Corsou, e persona di MLB ta na Corsou, nos approach nan, nos tin idea pa bin Aruba tambe cu un MLB camp, cu ta pa tur hende di Aruba, ta completamente gratis, no tin cu worry paga nada, nan ta gewoon show up, registra, show up y bin na e event, cu lo tuma lugar dia 25 di juli awor, otro siman djaweps, na Santa Cruz. Y ya e dia siguiente, djabierna, 6 pa 9 di anochi, tur 2 dia, 6 or pa 9 or di anochi, na Joe Laveist djabierna. Anto, djasabra, sin lubida, tin un workshop coach y mayornan, cu ta na Eagle Resort, ballroom na Eagle, unda ta Outback antes, y nan tambe tin un workshop, mi ta haciendo un sports psychologist di Merca, cu ta traha un workshop, e ta bay ta einan di 1 pa 4 or di merdia. 1 merdia pa 4 or di tardi. Ja, kico ta e idea eigenlijk di un baseball camp? Na Corsou conoce caba, busca trece Aruba, kico ta e idea eigenlijk su tras era? E idea ta pa muchanan cu, ban bisa, kier mas informacion, mas detaye riba nan fielding, hitting y pitching, nan por bin e camp. So, e camp ta inclui tambe Coco Valentin, home run king di Japon, curasoleño, tambe Andrew Simmons, Gold Glove, Platinum Glove di Merca, Major Leaguer. Tambe tin Sidney Ponson tambe nan. Mi mes lo bay ta tambe y tambe lo bin mi tin Brady Anderson, cu tin cu confirma mi awe si e ta biniendo ainda si of no. 6 aña te cu 13 pa mi grupo y di dos grupo lo ta 14 pa ariba, te cu 18 aña, 19 aña pa participa. Tambe di 6 or pa 9 or di anochi, kiermen for di solo, bou di luz, y tambe nos ta bay pone diferente station, tambe tin como cinco station di veld, anto cada station ta su actividad. Mi station por ta di core base, of por ta di pitcher. City station por ta di outfield, core base. Simmons station ta di fielding. Kiermen Valentin, Coco Valentin por ta di hitting, outfield. Cosnan asina lo wordo asina. Men diferente station nan por bin, anto nos ta rota den station, nos ta rota, bo ta haya informacion di cada uno kico por wordo haci den futuro. Lo ta bon cu coach nan por asisti pa wak actually kico ta encera e workshop, cu ta algo cu na Merca nos ta haya como 10 biaha pa aña, un workshop. Kiermen bo ta bay, bo ta explora bo mente, mas kico bo pensa, con bo pensa, con pa actua na cierto momento na esey ta algo principalmente kier cu nos mester traha na Aruba. Y algo mi kier bisa di camp aki, e lo ta bay ta un evento tur aña. Por ta e date lo cambia, ta por un biaha nos haciele, kiermen por ta e date un poco mucho trempan, porque di vakantie ainda, pero por ta e date lo cambia den futuro. Ja, e idea ta tambe pa ilustra na muchanan, stimula nan cu por yega asina leu di ta un dia un profesional den mundo di baseball. Corecto. Kiermen tur e poco wordo duna awor, lo bay ta specific profesional cu nos ta haciendo. Duna idea con pa yega e nivel ya, pero bo tin cu traha pa yega nan. Yega un dia bo yega, "Oh, ok, mi ta bay haci." No, bo tin cu traha aña pa perfecto pa bo haci manera ta ser television.